Ewch i ni drafod dartiau ac gobeithion Gerwyn Price o gael ei gyroni yn bencampwr PDC y byd achos am tua chwarter wedi 6 heno mi fydd y Cymro o wynebu Stephen Bunting yn y rownd gynderfynol. Mae Dylan Williams sy'n rhedeg cyfri Twitter PDC Cymru wedi bod yn ddyn prysur i hawn dros y bythefnos ddiwetha. Dylan, prawn da I ti? Ia, siwmai Owain, ti'n iawn? Da iawn, diolch yn fawr. Reit, Gerwyn Price, mae hi'n... Wel, mae'n edrych yn addawol dros ben iddo fo, mwy o sydyn. Dylan yn enwedig ar ôl be ddigwyddodd yn y gêm rhwng Michael Van Gerwen a Dave Chisnell neithiwr. Odi. Mae pethau wedi dechrau cwmpo mewn I le ers 2-3 diwrnod nawr fydden ni'n gweud le bydde ti'n meddwl fydde Gerwyn yn ware erbyn gwrthwynebydd, ond mae rhywun I weld yn bwrw'r person yn I mas, a mae'r gemau, sa'n gweud bod nhw'n rhwyddach, ond bydde ti'n disgwyl bod y person arall wedi ennill de, ond hefyd, Van Gerwen yn mynd mas neithwr, unrhyw bryd mae'n colli, mae'n stori fawr yn y byd dartiau, ond mi'n gyda'r peth mwyaf neithwr oedd y modd nath e golli yn erbyn Chisnell. Nath Chisnell yn dechrau'n wych, mae'n sgorio'r trwm pan mae'n sgorio. Nath e ddal I hun am 5 set, felly sioc enfawr sydd fel ti'n gweud yn rhoi gobeithion Gerwyn yn uwch na beth oedd e'n disgwyl ar ddechrau neithwr, byddwn ni'n meddwl. Ie, achos 4 sy'n weddill yn y gystadleuaeth bellach gan yn bod ni wedi cyrraedd y rownd gynderfynol. A Gerwyn Price ydy'r detholyn ycha sydd ar ôl yn y gystadleuaeth, ynddo? Ie. Mi'n credu sut ti wedi gweud wrtho I dyma'r 4 fydde na ar ddiwedd y twrnament ar ddechrau'r gystadleuaeth. Bydden ni siwr wedi rhoi Gerwyn a falle Gary Anderson, ond fi'n credu mae Chisnell a Bunting wedi dod drwy'r gystadleuaeth yn dawel fach, a I fod yn deg i'r ddoi, mae'r ddoi mynd mewn i'w gemau heno, gyda'r un faint o siawns a Anderson a Price, felly gemau cyffroes I ddod heno, ond fi'n credu sut ti'n mynd ar bapur, mynd ar brofiad, dde ti siwr oedd yn gweud bod Gerwyn a Anderson falle jyst bach gormod i'r ddoi arall, a gobeithio gweld y ddoi yn y ffeinal nos yfory wedyn. O ran Gerwyn Price, nath o wneud pethau'n hawdd iddo fo hyn, a ddo yn erbyn Daryl Gurney yn rownd yr 8 ola neithiwr. Oedd hi'n dipyn o gêm I ddechrau ni'n doedd, ond dwi'n meddwl ella sa Price disgwyl ennill y gêm llawer yn haws, yn enwedig pan oedd ar y blaen o 4 set I 2. Ie, o'n i'n meddwl bod wedi torri Daryl ar y bryd ni, pan nath e 4 I 2 lan, fi'n credu dechreuodd pethau mynd drwy feddwl efallai, nath e sôn yn y cyfweliad ar ôl y gêm, bod lot o bethau chi'n mynd drwy feddwl beth mae pobl falle ddim yn gwybod yw os wneith Gerwyn ennill y teitl ma'n os yfori, mae hefyd yn dod yn rhif 1 yn y byd sydd yn beth mawr yn ei hunan, achos mae Van Gerwen wedi dal rhif 1 yn y byd yn y gamp dartiau nawr ers y cyntaf o nawr 2014, felly dim dim ond fydd hi'n beth mawr I Gerwyn I ennill Pencampwriaeth y Byd, ond hefyd I gymryd drosto'r y mantl na o'r rhif 1 yn y byd. Fi'n credu mae lot o bethau eraill yn mynd mlaen yn ei feddwl tra bod e'n chwarae ar roci na, felly mae'n anodd tra canolbwyntio a cadw dy ben o dan bwysau aruthrol, rili. Da ni wedi gweld Gerwyn Price ar ei ora hyd yn hyn yn y gystadleuaeth hon. Cwestiwn ella gwirion I ofyn gan I fod wedi cyrraedd y rownd gynderfynol, ond yn aml iawn yn y cyfweliadau mae o'n neud ar ôl y gêm. Mae o'n ferniadol iawn o'i hun yn tydi? Mae ti'n fod Owain, o'n i'n gweithio cael neithwr, o'n i ar Radio Cymru neithwr yn gweud, mae wedi cyrraedd y 4 olau yma, a fel rhywun sy'n dilyn Gerwyn, bob penwythnos ar draws y tymor, dyw e heb orau unrhyw le'n agos I fel mae'n gallu, sydd yn ala ofn ar dyn, achos os ti'n lle cyrraedd rownd gynderfynol Pencampwriaeth y Byd, heb orau dy orau, mae fi'n siŵr fi Bunting yn meddwl, pwy Gerwyn sy'n mynd I droi lan heno, ond fydden ni'n disgwyl, os bydd Gerwyn yn gallu wario unrhyw le'n agos i'w gêm orau, sa'n gweld yn cael lot o ffwdan ebyn Bunting, fi'n credu bod Bunting wedi rhedeg I ras, a mae'r gorau dal I ddod gan Gerwyn. Felly,
Gerwyn Price yn erbyn Stephen Bunting. Be am y rownd gynderfynol arall? Dave Chisnell yn erbyn Gary Anderson. Be amdani Dylan, pwy fydd yn y rownd derfynol fori ti'n meddwl? Y gwestiwn anodd dwi'n gwybod. Wel, mae'n anodd edrych i bod Chisnell, o feddwl y ffordd nath e waren eithwr, ond ni gyd yn gwybod yn chwaraeon yn gyffredinol. Mae'n anodd i rywun i baco perfformiad lan, a bydden ni'n gweud, dyna'r gêm gorau mae Chisnell wedi siwr wedi ware ar y gylchdroedd ers 2 flynedd, felly bydd hi'n anodd i fe allu ail greu'r perfformiad na. Gary Anderson wedyn, mae grandawyr siwr yn gyfarwydd, mae Gary'n un sy'n hoffi cwyno, mae e'n mynd trwy twrnament yn rhoi lot o gyfweliadau eitha dramatig, ond mae'r perfformiad wastad na yn y cefen, mae e wastad yn thereabouts gyda'i average o rhyw gant, mae'n gorffen yn dda, a fi'n bersonol, ni dal yn siarad am ti'r gêm na wariodd Gerwyn a Gary yn ffeinal y Grand Slam, pryd oedd un o'r 2 flynedd a hanner yn ôl, felly i'r cefnogwyr, fi'n gedi y gêm fydde pawb yn moyn weld yw Gerwyn Price erbyn Gary Anderson a y person gorau enillydd ar y nos, ond fi wir yn gobeithio ta Gerwyn fydd yn cyrraedd y nod a hefyd yn cyrraedd rhif 1 yn y byd wrth wneud hynny, so croesi bysedd. Ti'n mynd i symud i'r soffa hyn yna, gwestiwn Dylan? Fi'n edrych ar y watch bob awr yn cwntwr oriau lawr, ond rili edrych na iddi, ond dyle Cymru i gyd fod tu ôl i Gerwyn. Mae'n ambasador gwych i'r wlad a gobeithio gallwn ni ddathlu gyda'n gilydd nos yfory. Dwi'n siŵr y bydd Cymru gyfan y tu ôl iddo fo heno. Dylan, diolch i ti am dy gwmni unwaith eto. Praw ma dyna chi Dylan Williams yma sy'n rhedeg cyfri Twitter PDC Cymru. Os ydych chi'n hoffi dartiau gyda llaw gnewch yn siŵr eich bod chi yn dilyn y cyfri Twitter yna. Felly Gerwyn Price i chwarae heno ma yn erbyn Stephen Bunting yn rownd gynderfynol Pencampwriaeth Dartiau'r PDC y byd. Y gêm i ddechrau am 6:15 neu tua 6:15 o be dwi yn gallu ei weld, a wedyn y rownd derfynol nos fory. Tybed ydyn ni'n mynd i weld Gerwyn Price yn cael ei goroni yn Pencampwriaeth Dartiau'r PDC y byd nos fory, ac os y bydd o'n neud hynny, mi fydd o hefyd yn rhif 1 y byd wedyn. Reit, nôl